Oh. Oh guys, na akong yoki nga binuhat perting gamaya kayo na. Na. Si Pilimon na masur sa kadagatan. Nakakuha og isda nga tambasakan. Gibaligya sa merkadong guba. Ang halin pulos kura, igo lang gipanuba. Si Pilimon na masur sa kadagatan. Nakakuha og isda nga tambasakan. Gibaligya sa merkadong guba. Ang halin pulos kura, igo lang gipanuba. Na